Góðan og blessaðan daginn, ég heiti Gunnar Ríkir Gunnarsson og ég forstöðumaður í Lostown Baptistakirkja. Þú ert að horfa á netþáttinn Apología þar sem við tökumst á við spurningar hvað varðar kristna trú. Við erum ennþá á seinasta hlutanum á þessari spurningu. Ef Guð er almáttur, ef Guð er góður, af hverju er illska og þjáning í heiminum í dag? Og það sem mig langar að díla við í dag er þá sérstaklega hvað segir þjáning okkur? Hvað segir það að við upplifum þjáningu okkur Guð? Það sem að númer eitt það bendir mér á, eins og þegar þú lest C.S. Lewis, hann skrifa heila bók þetta viðefni, þetta subject, hann heitir Problem of Pain, og það sem hann segir í þessari bók, hann endar raunir bókina á að þetta í byrjun var vandamál fyrir mér, en á endanum það að ég vissi að þetta var illska og ég vissi að ég var að upplifa illsku og sorg og sársauk og svo framvegis, það endaði með því að sanna fyrir mér tilvist Guðs frekar en að vera á móti þegar að Guð væri til. Og rökin hans er rauninni þessi að það að ég veit hvað er ill, það að ég veit að ég er að upplifa sorg og óréttlæti, segir mig til að ég veit hvað er gott. Og ef ég veit hvað er slæmt og hvað er gott, það segir mig til að í þessum heimi eru lögmál að verkum sem segir mér hvað er slæmt og hvað er gott. Og ef að lögmál er í þessum heimi sem segir mér hvað er slæmt og hvað er gott, þá eru löggjafi sem hefur sett yfir þennan heim lögmál sem segir mér hvað er slæmt og hvað er gott, hvað er þjáning og hvað er fögnuður og svo framvegis. Og það að það sé löggjafi bendir mér á tilvist Guðs. Það að ég upplifi réttlæti í endan bendir mér á að Guð er réttlættur, að ég veit hvað réttlæti er út af því að eðli hans er og hann skapaði mig í sinni mynd og hann sjálfur er réttlættur. Þannig að endanum er þetta rök fyrir hans tilvist, frekar hann á móti hans tilvist. En það sem er magnað er að í þessu, í þessari þjáningu, í því að við erum að skaða okkur sjálf oft á tíðum og skaða annað fólk, þá sýnir hann ekki einungis miskunn sína í því að hann sleppir því að dæma okkur þetta tímaskeið, þar sem við stöndum á jörðinni og stendum fyrir fram okkur spurning, hvað gerir þú með Jesú Krist og hans kross og hans gjöf í þinn stað, heldur elskarinn okkur líka, þannig að í þessari illsku, í þessari þjáningu, þá sjáum við fegurð fagnaðarins. Við sjáum það að í þjáningu okkar, í synd okkar, í vonleysi okkar, þá kemur Guð samt á eftir okkur. Ekki einungis er hann réttlátur dómari, heldur hann miskusamur og náðaríkur. Hann heldur frá reiði sinni þar til að við stöndum fyrir framan hans og annarkort heldur hann reiði sinni og réttlæti sinni yfir Jesú Krist í þinn stað eða mig. Og endanum þá sjáum við hversu góður Guð er, hversu mikið hann elskar út af því að þrátt fyrir afbrot okkar, þrátt fyrir það að við stöndum öll frammi fyrir Guði án eða sérst vonlaus í okkar einn verkum, að þá hefur hann gert leið fyrir okkur til að standa fyrir framan hann sem hans börn. Og ég elska þetta vers í fyrsta Pétursbréfi, öðrum kafla, 10. vers. Hér stendur, þeir sem áður voruð ekki líður eru nú orðin Guðs líður. Þeir sem ekki nutuð miskunnar hafði nú miskunnar hlotið. Það er að segja, fyrir þann kristna, allt í einu, þrátt fyrir syndina, þrátt fyrir klúður þín, þrátt fyrir alla fortíð þín, þá getur þú staðið fyrir framan Guð og þú veist að hann horfir á þig, þá sér hann verk Jesú Krist í þinn stað. Þannig að endanum þá sjáum við líka fegur fagnaðarinsins, fegur þessa, og Biblían er raunin að segja þessa sögu. Biblían snýst þessa sögu. Miðpunktur Biblíunnar er Jesú Krist. Saga Biblíunnar er að þegar við fjarlægjumst Guð, þá tekur illska við. Rétt eins og við sjáum að þegar við fjarlægjumst ljós, þá tekur myrkur við. Þegar við fjarlægjumst hita, þá tekur kuldi við. Þannig er það að í þessari sögu þá sjáum við að mannkynist fjarlægist Guð og meira tekur illska og þjáning við. En þrátt fyrir að við séum að fjarlægjast Guð, þá er saga Biblíunnar þessi að Guð er að nálgast okkur. Að hann kemur þess að bjarga okkur og í því sjáum við hversu mögnuð hans ást er og hversu magnaður hans kærleikur er og hversu magnað fagnaðarinnendið er. Að við fögnum þeim góðu fréttum að hann hefur frelsað okkur og þjáning ætti að ít okkur að huggun í honum. Rétt eins og synd okkar ætti að benda okkur á
þörf okkar á frelsara, þannig ætti þjáning okkar að benda okkar á þörf okkar á huggun í Guði sjálfum. Þannig ég bið að þú ert búin að horfa á þetta og þú ert ekki kristinn, leitaðu að huggun í Guði sjálfum, það er enginn sem getur huggað eins og hann. Og ef þú eru áttandi á, ég kenni þessi myndbönd að þú ert syndur, þú þart á frelsara halda, leitaðu að frelsara í Jesu Kristi. Ef við myndum elska að sjá það samkomum eða ég er líka bara að tala við þig hér ef við getum þjónað þér þannig á einhvern hátt. Takk aðeinslega fyrir að horfa á þetta minnband. Ef að þú vilt að við tökumst á við spurningu sem þú ert með, þá eruð velkomið að skila við komment við þetta vídeo. Þú getur einnig að senda okkur e-mail á e-maili hér fyrir neðan. Ef þú vilt vita meir kirkjuna sem framleiðir þessa þætti, þá getur fara á lofstofan.is. Þú ert endilega velkomin á samkomin hjá okkur, við elskum að sjá nýtt fólk. Og ef þú vilt horfa á fleiri minnbönd, þá getur ítt á linkin hér til hliðar.